日本では一番人気のあるスポーツです。私も9年やりました。9年抜けた抜けた。皆さん、明日これをします。Nanti皆さんbesok akan melakukan besok ini, bermain besok. でも皆さんは初めてなので、ボールはゆっくり投げます。Karena baru pertama, jadi nanti kalau itu kan mungkin lemparannya kecil ya. Jadi nanti kalau merasa pelan aja. どうですか？難しそうですか？ Kelihatannya susah, gampang. Kayak apa kalau di Indonesia? Pastinya. Kurang lebih akan sama kayak pasti nanti. 私は9年しました。で、どうですか？どんなイメージですか？ Nah, gimana? Gambarannya gimana? Bisa membayangin ya? Bisa. じゃあ、ルールを説明します。なので、集中して聞いてください。Setelah ini akan dijelaskan peraturannya, jadi fokus, fokus pertandingan. ルール1回だけ説明しますよ。1回だけね。一度だけ。な、パンニャ Hanya satu satu kali saja. いいですか？ peraturannya hanya dijelaskan satu kali. 準備いいですか？ Dan siap. はい。準備いいですか？9人か。はい。じゃあまず、チームの人数は9人です。 Baik, timnya terdiri dari 9 orang. でも、皆さんは7人か8人でします。 Baik, tapi nanti dirasa terbagi jadi 4 kelompok, jadi kurang lebih ada 7 dan 8 orang yang kelompoknya. まず守備の説明します。守備。ディフェンス。 Bertahan. Tim bertahan dulu, ya untuk bertahan dulu dijelaskan. 見えますか？ Jalannya 見えなかったら前に来てください。 kalau kelihatan ke depan di いいよ。遠慮しないで。前に前に。Ini tidak akan diulangi lagi ya penjelasannya ya. Ya. Geser ke kanan apa ke kiri yang kanan, biar terang bisa dijelaskan. Agak geser ke kiri. Nah, di sini. Nah, いいですか？で、まず、ディフェンスね、まず1人、ピッチャー投げる人、バッターに投げる人。 Baik, ya untuk tim bertahan ya. Ya, tim bertahan yang pertama nanti jadi pitcher. ピッチャー、 Pitcher. そうです。いいですか？ Nanti yang lempar bola. いいですか？バッターのために、打つ人のために。 Ya untuk lempar ya kaki mukul. Ya, seperti itu. Itu dari tim bertahan ya. いいですか？ Nah, で、そのボールを取る人、ここキャッチャーです。 ya, terus berikutnya catcher. Ya, jadi yang nangkap di sini nangkap kalau tidak pukul sama pemainnya. いいですか？ Baik. これ英語です。ピッチャー、キャッチャー。 Kaca, Catch. nangkap, キャッチャー。 nangkap. いいですか？で、次、ファースト、
Buka itu, go fast, fast. Fasto berarti dari first yang pertama maksudnya. Ya penjaga yang pertama, terus yang tengah itu penjaga yang kedua. Second. ちょっとね。で、次、セカンド。はい。 Nah, yang kedua, second. Jadi yang kedua dari second. ファーストはこの辺、この辺りを守ります。セカンドはこの辺りを守ります。 Jadi itu penjaganya, ya menjaga di area fasto itu tadi sama yang second. Jaga nanti kalau itu kan jaga base-nya itu kan. そう。いいですか。で、次、3ね。サード。yang ketiga. で、次、セカンド。セカンドここも大丈夫です。セカンドとサードの間はショート。 Terus ada pemain berikutnya lagi di antara second itu tadi sama sado itu ada shoto namanya. Sama-sama penjaga cuma di situ ditambah antara 2 dan 3 ditambah satu pemain disebut shoto. これです。これ。 Itu これ見えますか？見えますか？見えますか？で、これが内野、インフィールド。これ。pemain dalam bagian dalam. そう、bagian dalamね。ボールがよく飛んできます。 Nah ini yang sering terima bola nanti bola. で、私は、小学生の時、サードとショートを守っていました。ショートとサード。 Kalau dulu sudah begitu. いいんじゃない自慢したいんだから。お前ショート花形やから。花形やね。うん一番いいところでショート。そうよ、お前一番。 Kalau saya dulu 9 tahun kan bermain ya sebagai di itu tadi di Soto ya sebagai pemain Soto itu tadi atau penonton di bagian satu. 9 tahun cuma di situ aja. Dari paling jago bertahan. そう、いいですか。皆さんもストラテジー考えてください。 Ini kan strateginya juga ya. Nanti setelah ini kan bisa bayari ya. Atau nanti kalau ada waktu di hari ini え水木ショートやったよ。いいですか。大丈夫ですか。で、次、外野。外の。bagian luar penjaga bagian luar. で、外野は、これ、レフト、イングリスね。センター、kiri penjaga sebelah kiri sama センター、 center tengah right kanan. いいですか。で、これ皆さん、何人いますか？全部で何人いますか？ Totalnya ada berapa orang dari coba itu? 9ですね。でも皆さんは明日7人か8人です。なので、ここは1人か2人で守ってください。 Karena harusnya kan 9 ya kalau full teamnya ya. Tapi nanti minasa kan 7 sampai 8 orang. Jadi nanti dibagi terus yang di luar itu tadi Raito sama Senta itu nanti 1 atau 2 orang saja menyesuaikan jumlah orangnya. Tapi yang lain intinya itu tadi yang 3 itu nanti sisanya saja. Sisa 2 orang ya di situ, sisa 1 orang ya di situ. Paham? なので考えてください。どんな人がいいですか？多分足の速い人がいいですね。 Jadi dipikirkan nanti setelah tahu kelompoknya ya dibahas ya nanti siapa yang di bagian luar karena itu harusnya orang yang berlari misalnya atau satu angkot misalnya ya yang lincah dan sebagainya. Nanti silakan kalian pikirkan strateginya. いいですか。で、次ですね。で、これは20何点5メートルですけど、皆さん初めてなのでもっと小さくします。Baik, kalau aturannya jarak あれ
何メーターでしたっけ15ぐらいですね。15ぐらいですね、Titik dari masing-masing base ya, dari titik awal ke base pertama ini harusnya 27,5 meter ya, tapi karena baru pertama permulaan jadi nanti akan dikurangi biar tidak terlalu jauh ya. 質問ありますか？アイさん大丈夫ですか？質問ありますか？ Ada pertanyaan? 大丈夫か？ Nani? Paham nggak? Nggak ada pertanyaan. 大丈夫ですか？じゃあ次。はい。で、これピッチャーね。ピッチャー、ここ投げます。バッター。後でやります。例えばね、この打ちますね。ここですね。で、ピッチャーは投げます。本当は上ですね。でも皆さん初めてなので下から投げます。 Ya, harusnya lemparnya ke atas ya, kayak lempar biasa atas gitu. Tapi karena baru pertama nanti dikayu kan jadi lemparnya ke atas. Nah,いいですか？ Itu tugasnya siapa? ピッチャーですね。はい。ピッチャー。変化球がいいです。投げたりして。いいね。で、これね、ベースの間、ここに入ったら、オンプレーね。オンプレー。フェア。でも、これより外に行ったら、ファウルです。もう一度。 Jadi nanti areanya yang di dalam kotak ini, ya ini area bola itu hidup atau aktif gitu ya. Kalau di luar itu berarti fall, ya. Jadi harus diulang lagi, ya. Bukan ini misalnya setelah dipukulkan masuk ke sini, berarti bolanya istilahnya hidup. Tapi kalau keluar itu harus diulang. 全然見えないです。 Ya, jadi bukan nggak dapat poin tapi harus diulang. そう。 Ya, kalau di luar ini, di luar garis ini. なぜなら、例えばバッター打ちますね。こっちにボール飛びました。絶対取れないです。 Ya, kenapa? Karena nanti kalau sudah dipukul misalnya terus larinya ke sini, ya, jadi tidak perlu diambil. Ya, tidak perlu apa namanya, nggak bisa diambil dan ya nggak perlu diambil karena fall hitungannya. もう一度プレーします。ここまで大丈夫ですか？ Sampai sini paham? うん。じゃあ次。で、ですね、次、バッターですね、打つ方、攻める方の話をします。ディフェンスの話を。 Baik, ini untuk tim bertahan tadi. Ya, nggak ada pertanyaan sampai sini. Ya, setelah ini kita pindah ke tim penyerang. Nggak ada? Hai. Mau tanya saja, kalau yang berarti yang masuk itu kalau ke sana ke mana? Ini ke area ini pokoknya. Di sini pun juga masuk. Yang lain itu di sini loh, ke sini. Oh, Ini dari sini. Tengah ke bawah itu ya. この中。でこれ本当中よ。はい。本当は全員中にいます。この中にいる。中にいます。ね。 Hai. 中。 Yang jaga pun nanti juga di area ini. Ya, ini yang jaga. Nah, bolanya hidup itu kalau di area ini. Ini sampai sini. Jadi kalau dari luar garis ini, fall. Harus diulang. Kalau masih di areanya Raito sama Resuto itu masih dapat. Ini, ya pokoknya yang bukan batasnya ini ya. Ini kan bisa jadi nanti tidak. Ya di sekitar ini ya. Pokoknya garis ini bukan orangnya, tapi garisnya. そうです。いいですか？例えば、体の大きい人がバッターです。じゃあ、後ろが回ります。じゃあ、例えば、体の小さい人がバッターです。あまり飛ばなさそうと考えますね。じゃあ、ちょっと前に回ります。これフレキシブル。 Ya, gitu. Jadi yang jaga itu juga perhatikan. Ya, kira-kira nanti bolanya akan kemana gitu kan. Kalau orang yang kayak Satria misalnya tenaganya gede gitu kan, bisa jadi mukul sampai sini. Jadi jaganya ya agak jauh. Tapi misalnya siapa Hani misalnya mukul, ya kan belum tentu sampai jauh kan. Jadi ini fleksibel jaganya. Pokoknya di area
sebelah left berarti kiri. Ya seperti itu. Boleh nggak dalam sini kan nggak boleh kan? お前そこ挟むなおい挟むなで、いいですか。じゃあ、まあ、4分なんでね。ということで、じゃあ次、ありがとうございます。どうもありがとうございます。はい。 Yang lain ada yang mau nanya? Ayo. 君がハルさんね。 Kalau tugasnya basement apa aja sih? Kalau pasto Yang 3 itu. 仕事あ、後で説明します。 nanti dijelaskan. 質問ありがとうございます。失礼します。いいですか。じゃあまずバッターはこのホームの横で準備します。 Baik. Bata berarti pemukulnya. Pemukulnya nanti tidak di base-nya, jadi nggak di kesetnya itu ya. Bukan di kesetnya tapi di sampingnya. Ya, di sampingnya. Bisa samping kanan atau kiri tergantung tidak atau enggak pemukulnya dari sebelah mana. 実践でやりますか。いいんじゃないじゃあ実践でやりますので皆さんこっち見てください。 Baik. Lihat sebelah sini. はい。 Jangan kepalanya aja, badannya ikut. Nah, bentar. で、これがホームね。いいですか。これホーム。 Formnya tadi base yang dipakai di awal itu disebutnya home. Titik awalnya. 後ろ立っていいよ立っていいですよ。 Yang belakang. 立っていいよ、ははいい。で、そこ見えますか。それ。 Kelihatannya titik itu. そ Keset itu. れがファースト。 Itu masto titik first pertama. Tuh. Jadi base pertama. ファーストね次、あれがセカンド。 Itu yang kedua second. Titik ke ここはセカンドで、次、サー ini yang satu. Ketiga. このサード。これはドでこで、これがダイヤモンドの形ですね。 Nah, berikutnya diamond. うsegi 4ね Nah, segi 4 diamond. ですか。で、じゃあ、コテル先生、ピッチャーです。 Ini kondisinya jadi pitchnya yang lempar bola. 私、バッターです。で、ホームですね。これ、ダメです。横です。横。 Baik. Masih boleh lah, tak main, Tadi ya, harus di こういう人よりこれダメダメです。 nggak boleh kanan, dipijak これダメです。これダメです。横。 di sampingnya, di sebelahnya. いいですか。はい。これだけ分で、左の人いますか。 Ada yang tidak? 左。 Tidak ada. Yang tenaganya cukup kuat di kiri. 打つのは左ですか。それとも右ですか。 Kalau mukul kira-kira pakai kanan atau kiri? スイッチヒット。スイッチスイッチヒット。うん西岡剛です。いいよお前だからわからんっじゃあ、とりてあえず右でやります。 Ya, di kanan aja nanti ya. いいですか。右ね、これカナンね。右、いいですか。はい。で、ここでピッチャーのこの人でやります。はい。で、打ちます。ちょっと待って。はい。いいですか。 Gitu kurang lebih. Lemparnya bukan ke atas tapi dari bawah aja. 例えば、ゆっくり。で、ファール。Ini yang fall tadi ya? 違う。 Hah? ポン。 Oh, Sakiwa. 自分の Sakiwa. 中から。 Oh, yang ini ya. Ini. 例えば、これファール。 Berarti kan keluar dari garis tadi kan? Garisnya fall ya berarti. ここの中でいいですか。はい。 Ini dua tim yang berbeda ya. Ini tidak satu tim ya. Yang bertahan yang mana berarti? Nah, kondisinya berarti tim bertahan. Terus Kino Sensei ya sebagai tim penyerang. Posisinya apa tadi? Bata yang mukul. で、次、カウントは3つストライク。3つ3ストライク。例えば、じゃあ投げてみて。 Misalnya di contoh aja ya. 当たりません。じゃあこれ、ワンストライク。 Hitungnya sudah satu kali kalau nggak kena. です
Yang kedua, Ah, ファウル。で、これ、これツーストライク。 yang kedua kena, tapi fall itu juga dihitung. そう。 Nanti kesempatannya 3. Di sini. で、今ツーストライクです。 Ini yang kedua, strike. Dua-duanya strike, tapi で、3回目。 ini yang terakhir yang ketiga. Ya, nggak kena lagi kan? tidak kena. で、これは終わり。ワン、1アウト。 Jadi kalau udah 3 kali, 3-3-nya tidak terpukul atau kepukul tapi fall, 最後はファウルでした。ファウルは何回でも。 ini kan bebas ya, ini kan bebas. それはストライクで。 Strike ya. ファウルはストライクで。で、3回目投げました。当たりません。はい終わり。でも3回目投げました。ファウル、もう1回。もう一回。 Yang ketiga itu tadi kan nggak kena kan? Ya, jadi hidungnya tetap strike. Dan udah 3 kali, berarti pemukulnya sudah selesai. ワンアウト。 Mati 1, keluar 1. いいですか？例えば今ツーストライク。今ツーストライク。 Ini berikutnya yang 2. でもう一度。あ、で、これがファウルですね。じゃあもう一度です。はい当たったけどファウル。これはもう一度チャンスがある。 Baik, 何回でもチャンスがある。 kalau kena ya tapi fall berarti bisa diulang beberapa kali. ちょっと締めといて。で、例えば、じゃあ次、ボール。じゃあ次、変なとこ投げてもらっていいですか？はい低いとか。それ言い過ぎめっちゃいい。ボール、ボール。じゃあ変なところで、遠いですね。打てないです。これは振らなくてもいい。 Ini tadi kan bolanya melenceng ya, jauh kan, ya. Jadi tidak perlu dipukul, ya. Itu nanti kesalahannya di bisa, gol istilahnya. Jadi nggak usah dipukul. 打てると思ったボールを打ってください。 Kalau bisa, pukul nggak apa-apa. Tapi kalau sekiranya udah terlalu jauh, 例えばこことか、こことか、 kalau sekiranya nggak bisa, ya dan udah keluar dari itu ya nggak usah dipaksakan intinya. Ya. までいいですか。はい、投げて、投げて、もう Nah, 一回。 sampai sini ada pertanyaan? Baik. Tadi kan ada apa namanya misalkan ulangan untuk kalau misalkan kena tapi gol. Nah itu ada batasannya juga nggak? Nanti mau di sini. それはまあ初めてですから。本当はもっと細かいルールだと思うんですけど、あ初めてですから。 Ya, ya karena bukan apa namanya profesional ya, jadi tetap berkali-kali nggak apa-apa. Ya, kalau fall tadi. Ya. 他質問ありますか？ Yang lain? Pertanyaan lain? はい。 Kalau lemparnya terkena badan gimana? Bolanya terkena Kan ya. デッドボール、デッドボール。デッドボールだ。あ、デッドボール。あデッドボールどうします？なしにします。んデッドボールあり？うん、デッドボール、なしでいいんじゃねえや。本当は、もう本当のやっていいよ。 Ya, ya, じゃあ一回当ててください。一回。私の体に当ててください。 Ini. で、本当の野球のルールなら、 Baik. 一塁で進めます。でも、みんな一塁、そこ、ファーストに進めます。本当の野球のルール。でも皆さんは初めてなので、これはなし。 Kalau yang beneran, ya kalau kena badan ya langsung lari ke situ. Tapi saya pak, ルールというか、ね、ルールというか、もうそのままいけるんです。いや、なし、明日はなし。なしなし皆さん初めて。 Untuk みんな投げるの下手くそだからぶつかっちゃうから。 ya. Tapi kalau kita besok, ya nggak ada, ya tetap diusahakan tetap sesuai. Ya jangan sengaja dikenain teman kalian. Ya. 本当の野球は、あれでボールが当たって、骨が折れたり、頭に当たって死んじゃう人もいる。それぐらい。 Ya, kalau di profesional yang kayak itu tadi, ya yang diputerin ke kalian itu tadi kalau kena badan, karena kan ya jadi bisa tulangnya patah, ya bagian kepala leher misalnya, ya
Ya, lemparnya kan juga bukan lempar yang kencang kan, bolanya juga bola lunak, jadi nggak usah khawatir, nggak usah takut. Ya, yang lempar pun juga dipastikan sesuai. Bolanya juga ya orang kayak itu. じゃあとりあえず今からバッターの説明するので、どうしましょう、主義誰かやりますか。もうそうだ。じゃあ内容全部、じゃあ4人ちょっと主義。 Empat orang coba. 4人4人。はい。1、2、3、4。じゃあファースト、セカンド、ショート、サード。 Jadi bertahan, pemain bertahan di 1, 2, 3 sama di antara 2 dan 3. セカンドもうちょっと右でいいです。 Yang kedua angkat ke kanan. Jangan menghalangi ya, nggak boleh menghalangi itu ya. そうそうです。で、じゃあ例えば打った後どうするか説明します。 Ini nanti apa yang kalian lakukan kalau kalian jadi pemukul. Setelah kalian pukul itu kalian harus gimana? Jadi setelah ini dijelaskan. Ya, perhatikan. じゃあで打ちます。じゃあもう一回打ちます。打ちます。 Baik. Ya, lari ke yang pertama, bis pertama. Ya, terus taruhnya juga jangan dilempar ya, ditaruh terus kalian lari ke bis 1. そうだからこうやってこう置かなくてもいいです。こう打った後。 Ya, tapi tetap di sini bukan terus dilempar jauh. 明日いるところは人がたくさんいるからねって。投げたら。 Besok kan lapangannya itu lapangan kita keluar ya, di lapangan umum. Jadi banyak orang yang jogging di sekitar lapangan itu. Jadi jangan sampai membahayakan orang lain. Ya. Nggak usah ditaruh kelamaan, tapi kalian lempar nggak apa-apa, tapi di sekitaran ini aja, jangan ke yang terlalu jauh. 先生ここで打つんで、そうなんです。ファーストには打つので、ファーストには僕が打った後。 Setelah dilempar nanti dilempar 例 ke えば、じ sana. ゃあアウトの場合説明します。アウトの場合。 Ini kalau out, contohnya kalau contoh out dulu. で、野球は3アウトで守備と攻撃が Selesai. Sampai. 3 Kalau udah mati 3 kali, 3 pemain sudah mati, berarti ganti posisi. 3 kali kesempatan. Ya, orang pertama mati, orang kedua mati, orang ketiga mati, berarti tukar posisi. Yang tadinya penyerang jadi bertahan, yang bertahan jadi serang. で、さっきからアウトになる方法、1つ目はさっきの三振3つ。 Hai. アウトになる、アウトに、 Saki wa out kamu. いや、違う、三振したですね。3ストライク当たらなかった。 Hai. Untuk auto gogol ini. Hai. Out yang pertama, contoh ya, contoh out yang pertama itu misalnya 3 kali pukul tapi nggak kena. さっき説明した。 Yang tadi dijelaskan kan ada 3 kali kan. Ya, 3 kali pukul nggak kena, ya berarti itu dianggap sudah mati 1, out 1. Ya, salah satu cara outnya kayak gitu. Salah satu cara mati ini pemain penyerangnya kayak gitu, out 1 kali. Tapi masih ada 2 kali kesempatan. 次もう一つのアウト。 Hai, yang kedua ini caranya. じゃあ、皆さんボールを取ったらファーストに投げてください。で、ファーストはベースを踏むのままみんなでボールを。 Hai, itu cara matiin yang pertama. Cara matiin yang kedua adalah kayak tadi dipukul bolanya, ketangkep, ya, terus dilempar ke base 1, ya. Pemain di base 1 dia harus injak base-nya ini. Ya misal base 1 di tatoe kore mengenai kemasinan itu. Matiinnya jadi dia harus sampai dulu, matiin base-nya dulu. Sebelum pemukulnya sampai, bolanya harus sudah dipegang sama B1 sambil diinjek. Ini mati berarti base-nya ini udah istilahnya kebakar, jadi pemainnya udah nggak bisa ke B1 lagi. Ini misalnya. Nanti kalau yang dapat bola langsung arahin B1 B2
biar dimatiin di base 1. Dimaksud. Langsung lempar ke 1. Hai, itu berarti mati. Ya. Karena nggak keburu, udah dimatiin dulu base-nya. Paham? Ini yang safe. Kalau yang amannya kayak gini. Itu tadi contoh matiin pemain ya. Ini yang safe, yang aman. Cukup. Jadi kalau timingnya nangkap bola dulu baru injak atau injak dulu baru nangkap bola. どっちでもいい。とにかくバッターがベースにベースを取る。はいベースにつく前に Hai, mana aja boleh tangkap dulu baru injak boleh atau injak sambil ini juga boleh. Yang penting sebelum pemukulnya tadi sampai ke base 1. 次セーフ。 Berikutnya yang safe, yang aman. 打ちます。 Nah, tetap dilemparkan nggak apa-apa ya. でも私の方が早い。 Tapi lebih duluan batanya. Jadi ini yang safe. Pemain berikutnya. で、私はここに向かう。 Hai. で、 Ini, 私は次にセカンドに走る。 hai. Ini pemain kedua berikutnya main ya. Pemain pertamanya di situ. Nanti kalau safe lagi, yang satu harus pindah. で、フライアウト。フライアウト説明します。うんさっきフライアウト説明します。先フライアウト説明するその方がいいですかね。いいよ。ちょっと待って、ちょっと待ってね。で、もう一個のアウト。ちょっともう一個ちょっと。フライアウト。 Hai. Ini yang matiin ya. Cara matiin berikutnya. これ難しいんじゃない？おぶね。じゃあ例えばこう投げます。で打ちました。打ちました。 Hai. で地面にすみませんフライですフライ。 Melambung. で取りますこれは。取りました。はいじゃあこれは関係ないベース関係ない。なぜなら地面です。 Hai. Berikutnya matiin lawannya. Matinya itu gimana? Salah satu contohnya lagi adalah kalau dia mukul bolanya melambung, ya melambung terus langsung ketangkap sebelum menyentuh tanah, ya itu sudah pasti mati. Tanpa kalian bakar base-nya pun karena bolanya ketangkap, pemainnya mati. Paham? Itu salah. Udah 3 ya berarti ya. 3 matiin lawan. 3 kali mukul. Terus yang kedua tadi base-nya kebakar. Terus yang ketiga bolanya melambung, ketangkap, bukan cuma melambung saja. ここまで大丈夫です。 Sampai sini? Kalau misalkan mulai kampung terus kena anak kedua kampung itu aku masih dibilang mematikan lawan atau? Kalau udah kena tanah ya berarti bukan buraya ya. Baik. Buraya itu pokoknya harus ketangkep tangan sebelum menyentuh tanah. で例えばフライ打ちました。フライ打ちました。例えばこれですよ落としてもらって。 Dijatuhin, sengaja dijatuhin. でフライ打ちましたでも落とします。落として。あじゃあ私ちょっとバカですよね。じゃあ私ピッチャー。 Ya, ini misalnya saya pukul, ya pukul melambung, tapi nggak ketangkep, じゃあこれです。 itu safe. Cara matinya dibakar, kalau sempat, tapi kalau nggak sempat berarti safe. Ini desu ka? Ya, seperti itu. じゃあ貸してください。打った人は貸して。 Nah setelah itu lari, tetap スラ lari. イドじゃない、ランスなんです。 Langsung deh, Pak. とにかく打ったら走る。何が起きるかわからないから。あ前でも落ちるかもしれないし、そうですね間に合うかもしれないから、とにかく走る。 Baik. Jadi kalau melambung, ya kalian jangan langsung nyerah. Ah pasti ketangkep nih gitu kan. Jadi apapun yang terjadi kalau udah kalian pukul melambung, lari saja. Bisa jadi kan nggak ketangkep kan? Ya, jadi tetap harus lari sampai base 1. Ya, jangan mentang-mentang udah melambung nih pasti ketangkep gitu kan. Yang penting tetap lari menuju base 1. Ini desu ka? Ini yang safe lagi ya, yang aman lagi. で、次のバッター。誰がはい。 Let's go. はい Let's go. で、この前
Pemain berikutnya, pemukul berikutnya. Pelan aja, nggak usah kencang. Dua. Pelan, nah, pelan. Terus jangan melambung. Di. 先取りました。で、走った走った走った。 Lari. Kan udah lari. で、一回ちょっとストップ。ストップ。で、ボールをですね、地面につきました。はいで、私はこっちに走ります。セカンド。はい。で、スーさんはファーストになります。どちらが近いですか？はい、どちらが近いですか？ Iniですね. あ、聞いてください。 Mana yang lebih dekat? Mana? Mau bakar yang mana? Base-nya lebih dekat ど mana? ちらをアウトにしたいですか？ Mana? Kira-kira yang mau kamu outin yang mana? Kan bolanya di kamu. Yang mana? Yang menuju ke dua atau yang menuju ke satu? Yang kedua. じゃあ投げてください。 Nah, あ、で、私はアウトです。彼はセーフ。はいで、これをじゃあ、で、帰ります。 baik, gitu ya. Jadi pemain kedua tadi mukul, ya kan? Terus karena satu base itu nggak boleh dua orang, jadi semuanya harus satu-satu kan? Ya, nggak boleh dua orang. Jadi yang sana harus pergi biar satunya bisa terisi yang baru. Ya. Terus tadi kan ditangkapnya sama yang tengah. Ya, kira-kira memungkinkan yang mana untuk dibakar, dimatiin? Ya, lebih dekatnya yang ke dua kan? Jadi lebarnya ke dua. Jadi nggak harus ke satu. Mau mana yang dimatiin itu yang diarahkan. Ya, kalau ini tadi kan terus ditangkap sama si Galang sebelum Kino Sensei sampai ke base 2. Jadi base 2-nya sudah terbakar. Kino Sensei out base-nya. で、これはサードの方まで。 Itu berlaku juga untuk yang di posisi base 3. Ya, pun juga sama. Ya, jadi harus terisi satu. Pokoknya mana yang lebih memungkinkan untuk dibakar itu yang kalian bakar. Itu juga strategi. Ya, strateginya mau yang mana? Ya, seperti itu. じゃあ次、点が入るようにしてるんで、例えば先は私。はい。先は私。 Seven. はい。例えはい。ば。 Ini 例えば私もセーフ。 hai. Ini contoh ya. Contoh kalau Kino Sensei tadi save aman sebelum base 2 terbakar berdiri nggak apa-apa. じゃあ今ランナーはファーストとセカンドにいます。 Hai. Jadi sudah ada dua pemain ya yang ada di base 1 sama base 2. Pemain berikutnya main lagi. Ya, ini cara mendapatkan poinnya. その順番は皆さんが決めてください。変えてもダメです。順番を決めてください。 Urutannya harus kalian tentukan dari awal, jadi tidak boleh gantian. Ya, tidak boleh ditukar. Kalau pertama Kino Sensei ya nanti Kino Sensei, Resto, terus Satria. Ya, nanti berikutnya. 長くしてほしい。 Oke? じゃあ次、あまりあまり強く振らないように。 Pelan, nggak usah kenceng-kenceng ya. はい。 Hai. 点が入るのを教えます。 Hai, ini poin, cara dapat poin. はい、じゃあ振ってください。体でかいのよ。はい、で、見ました。 Lari, ayo lari ya satu. 私がホームに帰りました。これで1点。 Itu dapat poin. Poinnya itu berarti kalau sudah sampai 1, 2, 3 balik lagi ke home. Ya, itu dapat 1 poin. なので、野球っていうのは、攻める方ね、打つ方を、はい。ホームにこう回って、ホームに返さないようにするゲーム。 Baik, jadi baseball itu gimana caranya ya sebagai pemain bertahan itu membuat pemain penyerangnya itu tidak bisa balik lagi ke home. じゃあ次、例えば、ランナーがいます。で、バッターがフライ打ちました。はい。どうするかというと。 Baik, berikutnya kalau ada pelan, まあ、インドネシア語でも、英語と英語のランナー。ランナー。 mana wah? ランナー。 Pelan itu. だって残ってるセーフ。 Baik. Kalau masih ada lagi ya yang save di situ, pemain berikutnya kan mukul lagi. Ya, coba diperhatikan これ setelah. は地面についたのでみんな走りました。 Baik, kalau tadi kan bolanya kena tanah, terus yang lainnya lari kan? Ya, terus, baik. Berikutnya, で、例えば、で、1
打ちました。はい、打ちました。 dipukul, で、フライです。フライです。 ya melambung lagi. で、来ました。じゃあ、ランナーは進めない。フライだと進めない。 Baik. Jadi kalau ketangkap, ya yang lain pun juga tidak boleh pindah. で、私はもうアウトです。 Yang mukul out, yang lain tidak boleh pindah kalau bolanya melambung dan ke tangkap. はい。でも、例えば、何かTapi 例えば、打ちました。フライ打ちました。はい。で、ちょっとまた落としてください。で、あ、落としました。じゃあ、もう走って。 baik, ya. Baik. Jadi kalau bolanya melambung hampir ketangkap tapi lepas, tetap lari semuanya. Oke, itu safe. Aman. Berikutnya pemukul berikutnya. じゃあこれ全部埋まってます。はい埋まってますね。 Penuh ya biasa ya. じゃあ次どこをアウトにしたいですか。皆さんはどこをアウトにしたいですか。 Baik. Kira-kira kalau ini mukul, mana yang mau di-outin? Mana yang mau dibakar base-nya? Yang mau dimatiin yang mana? Yang base 3 kan yang mau dimatiin, restu kan? Kenapa? Paling dekat sama home kan? で本当はキャッチャーしてる。 Kaca yang apa namanya satu orang? Kan tadi ada pemain namanya Kaca ya, yang nangkap bola, tim bertahan. じゃあ振ってください。 Di sini, di sini. その前。 Baik. Suara mas. あんま近くない Agak mundur. 後ろそう打ちました。じゃあどこ。あ、そうなんです。で今のは彼はいいですね。一番近いところをアウトにしようとしました。はいでもレストさんはホームに帰りました。はいでもここはアウトです。もし彼が Baik. Nah kalau ini tadi kan berarti karena dia merasa yang paling dekat itu base 3 yang dibakar, berarti dia membakar base 3. Ya, akhirnya si Satria out. Kalau ketangkep, ya misalnya tadi ketangkep terus sempat dibakar, berarti base 3-nya ya jadi base 3 Satria out. Tapi yang sampai sini si Restu dapat poin lagi. Jadi sudah ada 2 poin. あとそれぐらいですかね。全部言いましたね。フライアウト、三振、うんコースアウト、まあ見えたコースアウトね。うんあと大丈夫。大丈夫だねあ、長打、長打。そうだじゃあ皆さんもそうだねはい Balik. じゃあ例えば次長打。遠いところ。まだ。 Baik, berikutnya ini kalau bolanya nanti terlalu jauh. 戻って次ディフェンス。ディフェンス守る人キャッチャーセカンドサード戻って Yang jaga balik ke base tadi. で次はもし遠いところに打ったのが Yang jaga bukan yang main tapi yang bertahan. Pemain bertahannya ingat nggak? Satria nggak agak mikir Satria biar. 例えばレフトセンターライトとかもっと遠いところに打った。 Baik. Ini kalau nanti bolanya lebih dari pemain yang belakang tadi ya, penjaga belakang tadi. Ini tadi siapa yang di tengah? Soto tadi siapa? Yang kerja. Soto. Baik. 例えば、打ちました。Baik. 遠いです。いいですか。じゃあいいですか。 Baik. じゃあ Jangan ini pura-puranya jauh. 遠いです。Jadi ambil. Jauh banget ya. Baik. Jadi kalau jauh, ya kalian bisa nggak cuma satu base, tapi bisa base berikutnya. Tapi First 踏んで必ず踏む tapi dipastikan nginjak base-nya dulu. Ya.
うんうんいいんじゃないそのぐらいでで、本当はサードのホームもいいんですけど、皆さん初めてなので、一番遠いのでもセカンドに。 Baik, ya. Kalau aslinya ini boleh satu putaran kalau masih cukup ya buat lari satu putaran itu oke. Tapi nanti minasan ya sejauh apapun maksimal hanya sampai base 2 saja. Ya. Tapi jangan maksain biar seru ya. Kalau satu-satu kan lebih seru daripada kalian langsung. じゃああれだよねセカンドにいたらホームまで来ちゃっていいってことだねだから例えば、じゃあ誰かランナーセカンド。 Baik, berikutnya siapa misalnya di situ Satria di base 2. あれね、攻める人。 Baik, pemain misalnya kamu di yang penyerang di base 2, terus ada pemain lagi ya. Ada pemain lagi mukul で、打ちます。 ya, dipukul jauh lagi kayak tadi, jauh. で、例えばsamaホーム帰る。 Ya, Satria boleh langsung 2 base balik lagi. で、1点。 Ya, dapat 1 poin. Ya. Nanti kita cuma maksimal 2 base saja. Tidak boleh langsung ketiga langsung balik lagi. Ya, maksimal hanya 2 base saja. わかるよねファーストにいるときはサードまで Berarti kalau dari 1 maksimalnya sampai mana? え Maksimal kan 2 base, berarti dari 1 ke base 3. Maksimal cuma 2. Nggak boleh lebih dari 2 base yang kalian lewati. Biar seru. 質問あります。 Ada pertanyaan? Nah, untuk nanti penyerang itu kan kita masuk ke base. Nah itu kita di atas titik poinnya atau di samping untuk khusus penyerang. ああ Yang apa? Yang menyerang kan habis mukul. Nah kita kan di base. Nah waktu di base itu kita harus tetap インジャク di- インジャクインジャクハルスハルス横でもいいです。横でもいい。 Yang penting tetap keinjak kamu, nggak harus di atasnya persis. Ya, ini pun siap-siap, ini pun boleh. 横でもいいです。 Nah, yang penting harus tersambung sama base. Tapi kalau kayak gitu kan kesalahan nanti ya. Ya wajar aja. 普通は野球。 Baik. Nah, kalau beneran kayak gitu, jadi udah persiapan. 本当はこう立つんじゃなくて、本当の野球はこうやって打った時にこう走る。 Baik. 準備して。 Ya. Jadi yang di base pun juga dia harus siap-siap. Makanya bukan siap kayak gini, tapi dia siap-siap untuk lari. Kalau benerannya kayak gitu. Oke. Ada apa? Yang lain? Situ mau nggak hari mas kah? Bisa ngebayangin nggak? じゃあ最後例えばやりましたもんね。 Contohnya yang ideal ya, kalau yang ideal. もう同じです。同じ。Larinya bukan terus ke sini ya, tapi tetap ke B1-nya sana. tetap sama. Cuma dia awalannya aja karena ideal kan berarti di sebelah kiri. Tapi larinya tetap ke sana, bukan terus ke base 3 dibalik. Ada pertanyaan? Kalau pemukul mengarahnya ke B1 gimana? Bolanya mengarah ke B1 gimana? Larinya tetap ke sini. Ya larinya tetap ke situ terus. Kalau tetap begitu dong. B1-nya kan situ. Ya tetap larinya ke situ terus. Langsung ke base 2 boleh nggak? Langsung dari sini mukul langsung ke base 2 boleh nggak? Nggak boleh, bolehnya itu tetap harus lewatin B1 dulu ya, pergi ke B1 injek baru ke base 2. Kalau dari situ langsung ke base 2 ya nggak boleh. Nah, これダメですよ。これダメです。 Itu nggak boleh ya. Ini yang nggak boleh kayak gini. Pukul langsung ke base 2 itu nggak boleh. Ya tetap harus lewat dulu base 1. だから打ったらこっちなんですよ。 Tetap harus ke B1. Berikutnya baru 2. Berikutnya 3. Baru. Oh, dapat 1
lawan, pokoknya mana yang lebih banyak itu yang menang. Nggak ada maksimalnya. Kayak badminton kan berarti 21 gitu kan. Nah ini enggak. Pokoknya mana yang lebih banyak dia yang menang. Nankai kotai sering. Nankai kotai. Nankai ya. 4イニングだっけえ 5? 5にする長くねえか3にしませんかえ3はちょっとあれだから4でいいんじゃないの4イニングでも状況見ます一応 4 kali. でも状況見ます一応 Baik. Jadi yang Q itu tidak terpengaruh dari jumlah poinnya, tidak terpengaruh waktu, tapi inning. 26対 Berapa kali main? Ya, inningnya jadi 4, harusnya 7 aku deh. 9 Oke. 3時間ぐらい Harus kalau profesional 9 kali. 9 kali jadi pemain, jadi penyerang, 9 kali jadi bertahan. Kurang lebih 3,5 jam. まあこの間の見てるとコールドはねえだろうな大丈夫だよ皆さん初めてだから Nah, tapi karena kalian baru pertama 4 kali. Ya, 4 kali nanti Minasan jadi penyerang, 4 kali jadi bertahan. Gantian 4 pokoknya. Ya. Ini desu ka? Pengalaman Kino Sensei ya, jadi pernah terkalahkan, ya ini bukan menang, tapi terkalahkan 28 lawan 0. Ya, lawannya dapat 28 poin, tapi kelompoknya Kino Sensei 0. Baik, jadi karena lawannya kuat ya, jadi yang bertahan terus, ya, yang bertahan terus karena ya penyerangnya dia dapat poin terus, ya. Baik, jadi pengalaman menyedihkan guys. まあサッカーの話はしない方がいいねあと昨日あれだろこれBaik, itu pengalaman menyedihkan ya 28 対6の話もして lawan いいよあとあれよそれライトとレフトいいんじゃんファールボール通るかもしれんねうんBaik, kalau sebelumnya senpai kalian itu kan nanti kalian bisa tanya ya. Kita teruskan. Ya. Baik, pernah ya senpai kalian itu やめとくか混乱するなやめとで、じゃあ最後もう一つ質問教えますアウトになるもう一つ Baik, cara untuk mematikan pemain bukan pemain penyerang mematikan penyerang 打ちましたフライファールですでもフライです Baik, melambung kena tapi melambung ファール ya keluar dari garis tadi foul tadi いいよで、取りましたアンビファールでも取りました Baik. Ya, dia bolanya menuju ke luar tadi ya, ke foul tadi ke luar tadi, tapi ketangkep. Itu pun juga out. Ya. 内野も内野も外野もだからもう Ya. Jadi kalau bolanya melambung itu tadi berlaku untuk bola Naya. yang di Naya. luar maupun yang di dalam. で外野 Kayak. ここでもそうだしここでもそうここでもそうだしここでもそう Baik. Itu berlaku untuk bagian dalam, bagian luar, di depan, di belakang. Kalau ketangkep Nah, kok. sama, tetap out nanti. Ya. Yang lain boleh bisa nggak tadi? Boleh berpindah nggak yang lain? キャッチャーフライキャッチャーフライ取れねえじゃあ例えばでキャッチャーしてるキャッチャー Yang sebelah sini kan? ああ、そっちや、いいよ。キャッチャー。 Atau belakang?
Baik, kita pukul. わかりましたで Ya, tapi ketangkapnya sama yang belakang. Itu sudah oke. 私が打ってこれは Ya, jadi ketangkap sama kacanya pun juga out hitungannya. チップとか微妙なんです Tapi asal まあここまで言っときゃここまで言っときゃ大体大丈夫だわ。質問ありますか Ada pertanyaan? Baik. Untuk pergantian penyerang dan bertahan itu ketika pemain sudah mati 3 kali. もう3回アウトなら変わる3回だというのはチームだけど1人じゃなくてチームがチームマシャーだからね Tiga kali, kalau udah 3 kali 3 orang mati berarti tukar posisi. チェンジでチェンジ。 Change. あと皆さんバットを振るとき気をつけてください Baik. 例えば私練習します、はい練習します、はいでも例えば人がいますから、はいこれ危ないです Ya, jadi saat mengumpul atau nanti latihan pun, ya itu juga harus diperhatikan sekitar. Itu tadi karena kita pakai lapangan umum nanti, ya ada banyak orang, jadi diperhatikan. Di sekitar kalian kah atau arah bolanya pun juga diperhatikan, jangan sampai nanti ke arah ada orang misalnya, ya seperti itu. スライディング。スライディングっていいしこうスライディングこう危ない Baik, sliding juga nggak boleh ya. Misalnya lari, biar cepat sampai sana. Nah, bahaya jadi nggak usah dilakukan, ya seperti itu. それでお前怪我したら会社行けなくなってもあれだから。ああ。本当に気をつけろ。 Jadi jangan sampai kalian bermain kayak gini ya, malah jadi bumerang buat kalian, nanti kalian cedera, nggak jadi berangkat ke Jepang kan sayang ya. Jadi ya sudah sewajarnya saja, ya seperti itu. Larinya pun juga nggak usah yang kenceng, yang nggak dapat hadiah, ya seperti itu. Baik. Tapi jangan terus santai gitu kan ya. Tetap biar seru, tapi jangan sampai membahayakan kalian. Baik. そんなもんじゃないか。この間より全然完璧やろ。あとはまあ水とか。水は言います水は多めに持ってこい。 Baik. Ini sudah ya. あと帽子とか帽子と暑い。暑いのと帽子とか水はそういうその準備全然出てない Sore. 体のための準備を出してください、 Baik. 水とか帽子 Baik, jadi besok karena kegiatannya kan di luar panas, ya nanti dipakai topi yang buat sore itu, ya itu dipakai terus sama bawa minum dipenuhin, ya dimaksimalin. Hai. で明日は5時半集合。で食事もちゃんとしたいね。 Hai. Besok jam 5:30, jam 5.30 kita berangkat. Jadi persiapannya silakan. Ya, untuk makan terutama jam 5 sudah harus makan. Kalau jam 5 makan berarti うん。 masaknya juga harus diperhatikan. Kiki. Ya, yang nasi nanti bilang ke senpai atau yang petugas nasinya. Baik. Baik, ada pertanyaan? Baik, besok ada yang cek? Ada. Bisa ditanya tadi. 誰ですか誰？めっちゃおるやんめっちゃおるやんいっぱいおんな。何時から？何時？ Jam berapa? 絶対無理ですじゃあそれなしにしましょうかじゃあその人たちは今回はなし。 Baik, berarti yang ke dokter gigi nggak ikut? ああ。 Jangan. 残念ですね Sore kah? Nichiyobi? え？日曜日？あ、日曜日にする？やけど日曜日は俺ちょっと。 確認しないといけないんですけど。そうだよね。今すぐ確認できないでしょ今すぐ確認できないよ。それやったの。
チェック劇逆にお前日曜日になんないの？ダメ。無理。日曜日は無理ですね。無理なんだ。あ、じゃあまあそれ優先しないとやばいな。はい。うん。本当は。もう一度お願いします Siapa yang ke dokter gigi? 何人 ?1、2、3、4、5、6、7、8人か。8人か。じゃあ22人やから22割る4は5か少ねえな3チームかじゃあ3チームじゃ面白くねえな。日曜日に川でしかも来週もあるじゃないですかもう何時期じゃないですか7時半ってどこで受けんの？その歯医者。歯医者はどこ？会社はあれチャンネルチャートですねどこチャンネルチャートがやる何？遠いです遠いんだ。でもいいだいや、無理だ。今で運動場の運動それは。無理でしょうよでじゃあまあ、しょうがないな。じゃあ明日いるメンバーでやるしかなかろう。そうですね、うん。だって明後日もできないわけでしょ。じゃあ3チームですねまあ3チームなのか、まあ内野だけで4チームなのか。はいうん。何チームはだから4チームもできるじゃん、一応。20人は残るわけだろだって。 20はいね。そしたらこの間と同じぐらいで。 1チーム5人ですかそうそうそう。あでも内野3人あ、内野3人した。内野3人しかいないパスさんがやな。3チームか。もう3チームでやるしかないな。 Baik, jadi dibagi jadi 3 kelompok nanti. Kelompoknya saya yang bagi nanti ditunggu. Sama nanti yang nggak ikut tinggal di sini dulu biar namanya nggak 早く言えや。全部、まあいいけどな、ビデオ撮影はできたからさ。な。であと質問ありますか Ada pertanyaan lagi tadi? Ya ceritanya. Pertanyaan dan 多 soal. 分歯は大切に歯は大切にしてください日本でダサいです Itu jadi yang cek dokter gigi ya nggak perlu ikut biar giginya dirawat dulu. Ya di Jepang mahal. あと事故で怪我しちゃったこと大丈夫ですか？ Yang kemarin habis kecelakaan itu siapa? Yang kelas-kelasnya sih. Bisa, udah. でも無理絶対無理しないでください Seininya aja ya, sebisanya jangan dipaksa. 走れるんですか Lari nggak? Bisa lari nggak? 痛いですかなんか違和感あります Ada yang masih sakit? Nggak ada. Yakin? Jangan memaksakan diri ya. 足首めっちゃ細いの大丈夫？じゃああと質問じゃあこれで終わりま Baik, すわ。 ada pertanyaan? Baik. 何？持ち物です持ち物どうですか？持ち物？ Nakuda, 手帳 Teco, あ、名札、手帳、カムス、辞書、全部 Nakuda, Teco, Jam. Kamus, alat tulis, 同じ。 bawa. はい。 Baik. あとまあタオルとか Handuk juga ya. ね。 Handuk kayak yang heaven gitu. Ya. Baik. Terus bawa mental pemenang. ちょっとよしじゃあ終わりました Udah? Ada lagi? Baik. nanti untuk sama barang-barang itu boleh dipakai apa tas いいよいいよ。バッグ、バッグオッケーオッケー。いいですよカバンね。バッグね。はいバッグオッケーオッケ大丈夫です大丈夫ー。はいはい。 Boleh bawa tas. Ada lagi enggak? Ini penjelasannya enggak ada lagi setelah ini. はいuntuk titik kumpul besok pagi di mana gitu Doko de Aimas ka. そこ。 Halaman 朝礼の di halaman. Jam berapa? Berangkat. Setengah 6 berangkat. Baik. それで結構歩きます。30分ぐらいだっけ。 Nanti jalan kaki kurang lebih ya 30 menit. Ya. うん。ね。行きも帰りも歩き。 Pulang perginya. ご飯いっぱい食べといてね。 Baik. Makan
makan dulu, makanya tetap sarapan dulu, makan yang banyak, karena nanti jalan-jalan. はい。 Cukup? 質問ありますか？大丈夫？ Ada pertanyaan lagi? はい、OK。終わります。はい、じゃあ終わりです。ありがとうございました。はい。はい、以上です。まだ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 、ちょっとやね、お前。 Tunggu dulu biar berdiri dulu baru. はい。